Bueno, son las 2:17 de la tarde. Estoy en el parque del 1 de Mayo, donde se reúne el Grupo SCAO 23. Actualmente, hoy 28 de noviembre del 2015. Aquí está, he iniciado la fogata de la construcción. Aquí cayó un árbol la otra vez, hace 15 días. Me comentaban los habitantes, y pues aquí vamos a hacer la fogata. Aquí ya la inicié, la construcción. Esta es una pirámide. Entonces, bueno, aquí estoy dando inicio. Al fondo hay una cancha, una estación de policía, unas bancas aquí, una deteriorada, está a 2 metros más o menos 3 metros de la estructura de la fogata. Vamos a ver quién se aguanta ahí el calorcito. Bueno, este es el mejor sitio que hay para no quemar acá el césped. Esta parte allí es un terreno, como les decía, donde quedó la raíz del tronco, entonces mucho mejor para emparejar ese sitio. Les habló Jaime Morales, Grupo SCAO 23 Cóndores.